Dan warga setempat, bayangin, Bo, kita dibilang pahlawan sama orang lain. Widih, kamu hebat banget. Aku senang, kemampuan kamu tuh udah bertambah. Iya, pokoknya kamu tuh sekarang tenang aja. Kalau kamu sama aku, insya Allah kamu aman. Makasih ya, Fatih. Sama-sama. Saya denger teh kamu punya murid, Gi. Ah. Jangan kuotanya habis. Tante, jadi kirimnya tuh ntar yang kesini ya. Iya, Tante catat dulu ya. Iya Tante, yang ini yang pertama. Ih, nyebelin banget sih si Chelsea. Awas lo ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Kayaknya nggak mau ada yang ngaji deh nih. Besok aja deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Den, kamu kenapa? Preman itu datang lagi ke rumah kamu? Enggak, Kak. Aku kesini mau belajar ngaji. Udah terlambat ya, Kak? Alhamdulillah. Nggak ada kata terlambat buat ngaji. Kamu nih kagetin aja. Ya udah, sekarang kita ngaji ya. Iya, Kak. Ngantuk juga nih gue lama-lama nunggu di sini. Gue mau pulang aja dah. Lu aja yang nungguin Bang Usin di mari ya. Enggak, aku juga mau pulang. Enak aja. Rika, Ani, abang juga ngantuk. Bodoh. Makanya abang juga sih. Ngapain sih Bang lama-lama di situ turun sih? Lagian lu pada juga sih. Ngapain pada nungguin gue di sini? Bukan bakal pulang juga. Ngapain gue tinggal di mari? Emang gue monyet? Iya juga sih. Ngapain kita nungguin Bang Usin di mari? Kita juga pulang. Ini semua gara-gara lu sih. Lu yang ngajakin gue nyariin Bang Husin. Coba kalau kagak, dasar tell me lo. Kok aku tell me? Ada juga kamu yang tell me. Begitu kamu main nyalah-nyalahin aku lagi. Udah jangan pada berantem. Ah. Bang, serah abang deh. Di situ apa kagak? Ayo mau pulang. Nurutin Bang Husin lo tuh. Enggak, aku juga pulang. Asik, gue bisa turun. Awas ya Bang kalau turun. Gue mau turun, gue mau pulang. Kagak, awas ya. Kalau kita jalan, abang bergerak sedikit aja mau turun nih. Ayo suruh abang naik ke pohon yang lebih atas lagi. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, pesanannya makin banyak, Mah. Ini hasil pesanan dari Chelsea. Dia anak yang sangat baik, udah bantu Mama. Debbie juga baik, temenin Tante Farah bungkusin barang, ya kan Tante? Lebih baik lagi kalau kamu bantuin bungkusin barangnya. Ih, Fatih. Tante Farah, Debbie pijitin ya. Oh, atau Tante Farah mau es teh manis? Debbie bikinin. Ya, mau? Nggak usah, Debbie. Makasih. Assalamualaikum. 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 Masuk aja, Man. Astagfirullahaladzim. Ngagetin aja lu, Gi. Ternyata rumah baru lu di sini ya. Ya, begini dah adanya. Ayo masuk, Man. Hebat lu, Maman. Lu, Man. Buka pintu aja pakai tenaga dalam. Rusak pintu gue. Ayo masuk. Iya. Gi, saya kira teh kamu pindah ke sini kepengen mendirikan perguruan silat. Tapi ternyata kamu teh jualan dodol. Ya, lo kan tahu, gue kagak ada niat buat bikin perguruan silat. Duduk lo. Aduh. Gi. Ngopi lo. Kamu teh tahu aja, Gi. Saya belum ngopi. Ya sudah, bikinin kopi nasgitel. Panas, legit, kental pisan. Nggak. Tunggu. Hebat lu, Gi. Fatih. Hari ini kamu aneh banget. Kamu kayak kepedean gitu. Kayak jagoan. Bo, itu tuh tandanya hati saya itu lagi seneng, Bo. Hati saya itu lagi bangga. Wah, bangga kenapa? Kamu habis dapet rezeki nomplok ya? Pokoknya, Bo, ini tuh lebih dari sekedar rezeki nomplok. Wih, bagi-bagi dong. Coba kamu tebak, kenapa aku bisa sampai puas kayak gini? Sampai bangga diri kayak gini? Apa ya? Oh, aku tahu. Kamu pacaran ya? Udah jadian sama Chelsea ya? Bukan, salah. Apa dong? Kamu mau tahu aja? Apa mau tahu banget? Apa mau tahu tempe? Mau tahu banget. Jadi, Bo, saya tuh lagi seneng banget. Saya lagi bangga banget. Soalnya saya berhasil jatuhin 2 preman sekaligus. Jadi, Bo, tadi tuh ada 2 preman. Dia menganiaya warga lemah. Terus saya tolongin deh. Akhirnya saya berhasil menang dan ngejatuhin 2 preman itu. Udah gitu nih, Bo, bangganya. Saya dibilang pahlawan sama ibu dan warga setempat. Bayangin, Bo, kita dibilang pahlawan sama orang lain. Widih, kamu hebat banget. Aku senang, kemampuan kamu tuh udah bertambah. Iya, pokoknya kamu tuh sekarang tenang aja. Kalau kamu sama aku, insya Allah kamu aman. Makasih ya, Fatih. Sama-sama. Saya denger teh kamu punya murid, Gi. Ah, itu mah hoak. Cuy, gua kagak punya murid. Atuh, bohong mah dosa tuh, Gi. Saya teh denger sendiri kalau kamu teh punya murid. Kenapa nggak dirikan sekalian perguruan silat? Saya bantu, Gi, saya bantu. Iya, gua ngaku. Cuman kan lu tahu, yang namanya punya murid itu tanggung jawabnya berat, Man. Apalagi punya perguruan. Anak sekarang lu tahu sendiri, jumawa kalau dikasih ilmu sedikit. Ye, kita juga dulu begitu atuh, Gi. Waktu seumuran anak muda, sudah pasti jumawa atuh kalau mempunyai kelebihan. Sudah masanya. Tugas kita sekarang teh bikin kepribadian mereka stabil, eta. Iya, dan gua belum siap. Ntar kalau gua udah siap, gua bikin perguruan. Gue masih suka ngolah dodol daripada ngolah orang. Ah, jualan dodol, tapi ngolah kanuragan juga. Ini zaman modern, Gi. Ilmu silat teh sudah masuk cabang olahraga yang dipertandingkan. Kamu teh enak punya murid. Jangan berpikiran kolot begitu atuh, Gi. Iya, buat kolot. Tapi pan lu tua. Minum tuh.